Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut schwätze mer iwwer e Film. Hei lénks hutt der d'Froen an hei ënnen do fannt der méiglech Äntwerten, des réponses possibles. Nummer 31, Moien, wéi geet et? Dat ass dann d'Äntwert 41. Alles an der Rei, mir geet et net gutt, et geet, ech si midd, ech fille mech net gutt. Ech si midd. Voilà, fatigué, tired. 32, Kenns du dëse Film? Jo, ech kennen en, je le connais. Nee, ech kennen en net, Filmer interesséiere mech net. Jo, ech kennen en. 33, Hues du dëse Film scho gesinn? Dat ass den 43. Jo, ech hunn dëse Film scho gesinn. Nee, ech hunn dëse Film nach ni gesinn, encore jamais. Ech hunn dee Film am Kino gesinn. Jo, ech hunn dëse Film scho gesinn. Op VHS-Kassett an dono op DVD, awer net am Kino. 34, Wéi heescht dëse Film? Dat ass dann de 44. Dëse Film heescht, ech hunn dëse Film op DVD, jo. Ech hunn dëse Film net op DVD, dat ass falsch. Also dëse Film heescht Die Hard. Op Däitsch Stirb langsam, op Franséisch Piège de cristal, mengen ech mol. An d'Lëtzebuerger déi soen dann och Die Hard. Also ech kenne lo keen dee géing soen Stierf lues. Firwat net? Sou, dann 35, Wéi fënns du dëse Film? Ech fannen dëse Film super, schlecht, eng Katastroph, genial, net immens, alt esou, net besonnesch, egal wat. Also ech fannen dëse Film super. En ass spannend, beaucoup de suspense. Et ass elo net genial, mee awer e gudde Film. An dann 36, Wéi laang dauert dëse Film? Dëse Film dauert 110 Minutten, 132 Minutten oder 127 Minutten. Ech weess et net. Ech rode mol 127 Minutten. A wann dir et wësst, dir kënnt mer jo eng Äntwert hei ënnert de Video hischreiwen bei d'Commentairen. Sou, an dann. 37, Wéi vill huet dëse Film kascht? Ah, déi léif Suen. Dat ass de 47. Dëse Film huet 28 Milliounen Dollar kascht an hat weltwäit eng Recette vun 140,8 Milliounen Dollar. Wow! Dat heescht, de Film huet bal 4, 5 mol sou vill Recette abruecht wéi wéi e kascht huet. Also e ganz gudden Investissement, e ganz gudden Investissement, jo. 47 an dann hu mer 38, Wat fir e Genre vu Film ass dat? An do hutt der méiglech Optiounen, Dat ass en Actionfilm, e Krimi, e Krichsfilm, un film de guerre, eng Komedie, e Kannerfilm, pour enfants, for children, en Horrorfilm oder e Libesfilm, un film romantique. L'amour, boah ech géing soen et ass keen Horrorfilm, et ass kee Kannerfilm, et ass keng Komedie, et ass zwar heiansdo witzeg, mee awer keng Komedie. E Libesfilm, boah seng Fra spillt och am Film eng Roll, mee et ass trotzdem kee Libesfilm. E Krimi? E bëssen, mee virun allem en Actionfilm. Et ass en Actionfilm, sou klasseschen Actionfilm. Un film d'action. 39, Wéi heescht den Acteur op der Foto? Hien heescht Bruce Willis. An Nummer 40, Kenns du nach e Film mat dësem Acteur? An dat ass de 50, Ech kennen zum Beispill oder Nee, ech kenne keen anere Film mat dësem Acteur. An de Bruce Willis huet ganz vill Filmer gedréit, also Die Hard 1, Die Hard 2, Die Hard 3, Die Hard 4, Die Hard 5. An dann huet en och eng flott Roll gehat am Film Pulp Fiction, am Film Sin City. Also hien ass e mega Star zu Hollywood. Sou, an den Alan Rickman, dat war dee Béisen am Film Die Hard. An ech mengen den Alan Rickman, deen ass scho gestuerwen. De Bruce Willis, dee lieft awer nach, lo hei am Januar 2021. An dat war et och scho nees. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir. Staying home while staying home.